Abono riglwk. Riglwk, riglwk. Hai khe choba cholinai. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Khorang pas tisa de. Tisa de, tisa de. O bukhuk. Chwng rally khaijakmani, abo tamoni bagwi khaijakmani thangwi tong? Puilano chini media rokno kha kaham yapharo sanja jorani. Chwng tini oro chini RC Ghat constituency ni bisingo khopjak chini joto warriors rok, chini Bubagrani warriors rok. Chwng tini oro samung jani jani samung tongmani bisingo phano, busy schedule phano, tini samung khibwi chwng tini oro thansa khorang tisana bai phailaijak. Norok, chwng media ni bisingtwi no omono chwng puila nugwi mano je chini Tripura hasteni chini dophani mukumu hukumu, jeta chini Raj poribar bai swnam kwlangjak chini Pushpabanta Palace no tini je Taj Hotel no riwi borok tini omo hai khe business khlaina nai tongmani no chwng khnawi chwng belai kha dujak. Omo hai kheno chwng tini joto thaio eba joto district o chwng tini omo hai kwrwng kwrwng thaio chwng tini joto youth wngthung, TWF wngthung, Tipra Motha wngthung, chini joto Tiprasa rok chwng thansa khlai chwng tini protest khlai tongo. Omo jahate chini Pushpabanta Palace no o jaga o Taj Hotel no yapharwi o dino omono sokomor ta manthung hinwi chwng omono oppose khlai tongo. Hwnkhe sana muchung mankha sir obo se, chwng tini social media ni bisingtwi no nugwi mankha je, Tima News YouTube ni channel ni bisingtwi ta. Hwnkhe oroni no wngwi nai khoroksa MLA. O sir bo swngkha je, wngkha takhuk swngkha je bono, tini Ramchandra Ghat o obo hai kheno homchang rally khlaina nai tongo Old Raj Bhavan no twi. Hwnkhe ah jaga nwng thangnai de hinphuru bo je sao, ate andra gundra rogo ang yapri riya, yapri seya hwnmani. Abo le tangwi hai khe sana muchungkha. Homchang rally. Amo to ang khali khwnaya ko, hai to sagala haima tongo, bo to okra borok ba. Hairok to sagala haima tongo. Tang khe chwng oroni guardian khoroknwi no chwng to lukun naina bagwi chongjak. Hwnkhe khoroksa okra borok to hairok sagala haima tongo. Tang busy tongmani bagwi news rok naina jora maya kho. Jodi link rok tong khe ba norok rohor di, ang ulo salo horo thuna swkang rok free rok ma phuru nainai. Acha, tang tongmano am hai kheno sai tongkha khe nwng bono tang kok philmo tong? Actually, amo hai to sagla hai to ma tongo do, okra borok ba. Hai phano abono ang negative naglak, tong jor sawi tong hangkai. Tang yang khe chwng always, ani parents khe ano samani tongo. Okra wngwi thang hwnkhe cherai hai wngwi thango hinwi. Boyos wng thang khe jora jora o chini okra rok disa hara rok wng thango ta. Jemon chwng chini dadu songrok okra wng thang hwnkhe borok cherai bwsa hai wng thango, hwnkhe chwng okra rok bai baksa chwng borok kok bangwi tongwi lab kwrwi. Borok bai chwng walai lab kwrwi. Tang hwnkhe chwng saimano okra rok wngkhe cherai bwsa hai bo wng thango. Hwnkhe jora jora jephru okra rok bujiyango, aphuru chwng cherai rok ma bujinai. Jephru cherai rok bujiyango, aphuru okra rok ma bujinai. Amo hai khe chwng always chwng positive nawi chwng bwswng aguk hwnkhe chini songothon bo kwrak nai, thansa bo kwrak nai, chwng naio, chwng jeswk thansa tongo, chwng jeswk baksa tongo, aswk chini bubagra chini choba khlaina bagwi phan mano. Abo se main mudda chwng nai do. Main mudda abo ya. Main mudda XYZ sab tamo sai chwng abo ya. Chini main mudda hwnkhe chini chwng abo ya. Chini main mudda hwnkhe chini je injustice wng tongmani justice nani, chini je main mudda je nahar tongmano. Chini bubagra aswk sal koloma romwi chaya nai khe choba khlai tongmani. Chini Tiprasa rok je injustice wng tongmani, abono justice tubuna se. XYZ tamo sai tong abo important kok ya, abo jani jani personal issue wngwi mano. Hwnkhe thajing saka je chini borom gwnang, chini oroni MLA no sawi nai, bo tamtwi sakla hai ma tongo, khoroksa okra borok, ang bono respect riwo, bo teibo experience gwnang, bo teibo uansugwi babi kok sana tongo, omorok to hai wngla hai ma tongo. Kha khlaio, omo chini main issue ya. Chini main mudda hwnkhe chini je Pushpabanta Palace no rename khaina nai tongmano eba Taj Hotel yaphar tongmano chwng oppose khlaina nasi. Chini nahar hwnkhe chini Greater Tipraland, chini bubagra je chini bagwi justice san tongmani, chini rights no je sani tongmani, abo se main mudda, abo se wngna nangnai. Ani bagwi ang request khlaio, chwng thansa tongna nangnai, chwng kwrak tongna nangnai, kha baksa tongna nangnai, chwng jeswk thansa tongo, aswk chini bubagra phan mano. Abo chini kok wngna nangnai, aboni bagwi jeswk phano bui hamya sai tongthung eba tamo sawino tong hwnkhe ang abono negative naglak, ang positive nanai tang khe okra borok jephru boyos wngwi thangkhe abo mukti hara rwngwi thangmani chini okra rok samani tongo. Hwnkhe sajwk bo wngkha na, tumu se sai tong hwnkhe abono ang negative nai, abo ang positive nanai tang hwnkhe positive namani bisingtwi chwng thansa khlai chwng bwskango ma golainai. O patimungno twi puila TSF rok chobao nongkhor phuru, laharo nongkhor phuru bo obo hai khe social media ni bisingtwi abo tamni borok obo siya nukya sai manya twi borok obo hai khe nongkhorwi tong. Ang kwbangma minister rok bai malai naikha sai naikha aro hinwi bo to khuk baithang bo social media ni bising sajak. Hwnkhe tabuk khe kubui kubui no swkango TISF rok nongkhormani yagulo wngkha khe logi logi no Sujanto Chaudhary bo press meet khlai salai rikha, chini haphangni thani chwng jesa phano khlai mano hinwi. Actually, amo to bini issue, bini je bujiman sakna abo ang abo comment khaglak because borokni senior leader borok teibo experience tongo. Chwng kok khe chwng thansa se tongnani hai se. Chwng khaklaiwi kono dino chwng kwplai wngya. Swkak kha hwnkhe chwng teibo chwng bui bai thwngjaknai, o kok si. Chwng thansa chwng nangnai. Thansa wngmani bising chwng kwrak nangnai. Kwrak wngkha se chini bubagra teibo choba phan mangnai. Hwnkhe kok hai se ang sana naima khe hai se. Chwng jephuru puila o chwng chini Agartala o je West chini DM ni office chwng deputation thango. Aboro ang chini Honorable President YTM ni Suraj Debbarma tongo, chini YTM leaders rok tongo, ang soyong tongo a jaga o. Chini a jaga o DM samani tongo. Development khainani bagwi, job create khainani bagwi, omo hai khe Taj Hotel yapharmani belai kaham chini sao. Tar mane borok almost final wng paijak si o kokno. Even bongni minister Surendra Chaudhary bo o kokno statement rikha je borokni properties, government properties, bongni ichha borok khlai mano hinwi bo tini statement rikha. Norok media ni bisingtwi chwngbo nugwi mano. Tangkhe chwng to minister bai malainani chini kaisa jora kwrwi eba borok bo chwngno jora rinani jora kwrwi omo hai. Phiyaba social media bising chwng nugwi mankha je Surendra Chaudhary saka je chini government ni properties chwng jesa phano khlainani bono sao. Kok hai se. Nwng thousand and job create nai chini youth rok job manai opportunity manai always welcome khaio. Phiyaba kaisa history no swkamawi kaisa ni dophani borok no swkamawi develop koni dino wngya. Tei kisa kok ang sana muchungma hai se, chwng joto sai mano Tamil Nadu o Jallikattu hini kaisa game tongo. A Jallikattu bahai sai de man? Musuk rokno chobwi toniwi thamchi kario. Abo bong ar Pongal festival phuru amo competition wngo. A musukno chobwi toni kha hwnkhe je musukno bokorok romwi phiyok ri phuru kasui narwk manai, bono rangchak coin omo hai khe prize mano. Phiya bo amo a jora rogo kwbangma borok accident khe thwibo thwio. Abono baksa chajaya wngwi a game no stop khlaina bagwi kwbangma court o case test wnglaikha. Phiya ba abo boni culture, bongni tradition sports man bagwi abono borok mwthak maliya. Abono bo yakar markha je i borok continue ma khlainai. Omo haino chini o chini tradition, chini mukumu hukumu, jeta Pushbondo Palace, chini borom, chini emotions, chwng abono bahai khe chwng bono kaisa borokno business khlaina bagwi swkang naiba. Abo kunu dino chwng rina wngnani riya, chwng sara Tripura Tiprasa rok, omo kunu party ya. Party thanai phainai, montri thanai phainai, EM, MDC thanai phainai. Phiya ba chini Pushbondo Palace, chini mukumu hukumu le permanent tongnani nangnai. A kok se. Montri thanai phainai kebo permanent ya. Phiya ba chini mukumu hukumu, chini borom, chini o ha, abo permanent tongnani nangnai o kok se. Nangkha hwnkhe chwng omo se teibo choba kotor ongkhor lainai, obo to just trailer se. Chwng obono sana muchungo, naidi. Tabuk chini thanai o jorao Ujjayanta Palace no Tripura State Museum swnamkha CPM rok. A jorao chini TSF wngthung, joto chini Tiprasa pal khe rally khaimani bisingtwi, protest khaimani bisingtwi borok tini Ujjayanta Palace no swkak mali aro thepai marikha. Omo haino tini Astabal Math no Swami Vivekananda Math swnamkha. Tini Swami Vivekananda Math swnamna bagwi tei kubun jaga maliya da? Tong bwle jaga kwbangma burung burung swnamdi. Nwng tini Swami Vivekananda Astabal no Swami Vivekananda Math swnamkha. Tini chini je next generation borok, chini future ni je chini youngster cherai rok, borok khe Astabal Math borok si sini sino. Chini mukumu no borok romwi da man sino? Maya. Aboni bagwi nwng thousand da math khaidi, thousand da museum khaidi, thousand da nwng business khnamdi, chini kuno problem kwrwi, chwngbo develop naio, chwng always welcome khlaio. Phiya ba chini mukumu no sokomolwi, chini thaino sokomolwi, chini borom no swkamawi, chini dophani mukumu hukumu no swkamawi, chwng develop wngnani le, chwng abono, chwng kuni dino chwng abo accept khaimaya, chwng abo dino wngnani riglak, chwng joto pal baksa khlai, chwng joto sikla chalai rok, chini TW ni adongjwk song, chini okra chakra rok, totally chwng joto pal baksa chini oppose khlai tongo, kok hai se chwng party simiya, chwng joto sara Tripura Tiprasa chwng lama ongkhorwi, nangkai chwng indefinite period ni bagwi chwng protest achuk thanai hai se. O Pushbonto Palace hwnkhe chini bubagra bosong bai swnamjak kaisa mukumu siri sitini. Hwnkhe phiya bo obono kasuna bagwino kwrwng kwrwng kami amchai tabuk sanja jora sal chaya nwngya karwino obo hai khe homchang rally wngthun kwbangma obo hai khe choba nongkhorlai tonglaikha. Hwnkhe tangwi tini oroni no MLA bo khe tamni bagwi le andra choba nongkhorlai tonglaikha. Hwnkhe tangwi tini oroni no MLA bo khe tamni bagwi le andra gundra rogo ang siya nukya bo hai khe yapri seya nongkhor hinwi ma hinkha. Abole ang comment khaiglak tangkhe bo okra borok ani slai teibo experience tongo, bo teibo saimano, abo bo bini view bo sakna, ang obono sana muchungo, chwng o jorao chwng kaklainani jora ya, thanjaknani jora se. Bo rwngo, bo rwngya, bo kotor, bo chikon, o salainani jora ya. Jora khe hai se, jora jora okra bo buji ango, aphuru chwng cherai rok ma bujinai. Jephuru cherai rok buji ango, aphuru okra rok ma bujinai. Tumung jodi amtwi no wngwi tong hwnkhe, aboni bagwi chini naharmung obo ya je chwng khoroksa khoroksa walainani ya, chini main mudda hwnkhe chini injustice mane justice manani se. Sir, bo tini to, sir, nwng bai bo, o sir bo, MLA sir bo to nwng bai baksa tini o jaga khorang tisajak wngna nangmani. Maybe bo busy rok phano tongma khna, bini samung rok tongma khna. Chwng tabuk Belphangni simi Sonkhola jora thang. Sir, o choba bwswk jora twi success wngno? Chwng choba success bwswk jora twi wngno, abo to bwskangni jora kok sanai. Phiyaba chwng je maya sak maya sak chwng samung khlai thangnai, chwng choba khlai thangnai, abo chini thani o chini bwkhao tongo, a kok se. Hambai.